Bonsoir à toutes et à tous. Marhaba bikoum. Nous sommes de retour aujourd'hui. On a pris une grande période اللي حبسنا فيها pour des problèmes techniques. اليوم nous revoilà avec un invité, Monsieur Ilyas Rahmani. Nous excusons parce que nous avons lancé l'affichage Madame Najat Bounoua, mais pour des raisons personnelles, elle ne sera pas avec nous ce soir. Nous allons parler sur le projet du CRUA qui va organiser son congrès prochainement. J'aurai avec moi Farid Issaid pour m'accompagner dans l'animation de ce débat. Monsieur El Rasmani, encore pour la unième fois, merci d'accepter notre invitation. Bon, مساء الخير, salam alaikum, bonsoir, tout le monde, أهلا وسهلا بالجميع. C'est toujours un plaisir de rencontrer des jeunes dynamiques qui animent un média virtuel, même si c'est digital, c'est l'avenir. Donc, moi, je suis prêt à tout type d'exercice de ce genre, si ça peut apporter un bénéfice quelconque aux Algériens, aux jeunes et à la nation. Il n'y a pas de problème, je suis toujours là. Merci. Voilà. Farid, راك معنا اليوم. Bienvenue à Lias. Bien, merci Qassi Thani de m'avoir appelé pour la énième. Ouais, ça va être bien aujourd'hui. J'espère qu'on sera à la hauteur et que le sujet sera bien abordé. Et voilà, donc nous allons directement entrer dans le sujet. Liouma, on va parler sur le comité révolutionnaire d'union et d'action. Monsieur Ras Rahmani, on voudrait comprendre ce que c'est déjà. Parce que des gens confondent. Est-ce que c'est un parti politique? Est-ce que c'est un mouvement? Son histoire? Une image sur ce que c'est le CRUA. D'accord, c'est très simple. Donc, si vous voulez, nous, on s'est inspiré du CRUA de la Révolution nationale. Qu'est-ce qui s'est passé pendant la Révolution nationale? Il y a des jeunes politiques révolutionnaires qui ont constaté à l'époque qu'il y avait différents courants politiques algériens, les communistes, les socialistes, MNA, PPA, je ne sais pas quoi, MTLD et compagnie, mais chacun était dans son sens. Ces jeunes-là, et d'ailleurs c'est les lions de la révolution algérienne, ils ont créé le CRUA pour fédérer les courants politiques et créer un pôle politique. Nous sommes dans la même vision. Le CRUA a été créé dans l'objectif, d'abord ce n'est pas un parti politique, c'est une plateforme si vous voulez. Il a été créé pour rassembler tous les courants politiques, nationalistes, patriotiques, pour créer un pôle politique, faire face à ce système et guider la révolte populaire pour qu'elle arrive à des rives de paix et de prospérité et que le peuple puisse enfin achever sa révolution de 1954, qui n'a jamais été achevée. Donc, si vous voulez, le CRUA de 2019, c'est le CRUA de 1954. C'est le même, avec les mêmes objectifs. Et heureusement, malheureusement, on est arrivé au même résultat que le CRUA de 1954. Donc, ce n'est pas un parti politique, c'est une formation qui était censée regrouper, puisque l'objectif est le même, c'est d'abattre ce système, que l'Algérie devienne indépendante, un état de droit juste et égalitaire, sans aucune exclusion quelconque, avec le respect de toutes les spécificités culturelles, idéologiques et culturelles. C'est le but. C'est le but. Donc, le but du CRUA, c'est de fédérer. Exactement. Maintenant, on a fait des démarches pour le congrès. On a invité tout le monde. Tout le monde a reçu une invitation, des emails, des contacts ont été entrepris, même avec les islamistes. Mais ça avant le 29 mai. Je précise, c'est une date butoir pour moi, le 29 mai. Vous pouvez revenir après si j'oublie, mais j'expliquerai le 29 mai. Donc, on a invité tout le monde. On a compris une chose. Nous n'avons pas de classe politique sincère en Algérie. Nous avons
des opportunistes, des excréments du FLN lui-même sous différentes formes. C'est le même système. Tous les partis politiques, sans exception, fonctionnent à la mécanique FLN. Tous, c'est des opportunistes. Ils veulent tous bouffer avec le pouvoir et se prétendre de l'opposition. Ils veulent tous avoir des parts de marché politique. Pour eux, la politique et l'Algérie, c'est des parts de marché. Ce n'est pas un pays, ce n'est pas une nation. D'ailleurs, ce n'est pas encore une nation, l'Algérie. La nation, il faut la construire. La nation, elle se construit autour de valeurs universelles. Les valeurs d'une nation, c'est ces valeurs-là qui vont dire que on a un même lien commun universel. Qui sommes-nous? Nous sommes les Algériens. Cette terre sur laquelle nous vivons, elle est en Afrique du Nord. Quels sont les autochtones sur cette terre? C'est l'Amazigh. Ça, c'est des vérités. On construit une nation autour de vérités. Bon, là, je crois que je vais m'échapper. Donc, je vous laisse réorienter le débat parce que sinon... Justement, j'allais intervenir parce que je pense qu'Assil a perdu la connexion. Donc, je vais prendre le relais en attendant qu'il revienne. شنو انايا حيت سقسيت توجور انا عندي ان بتي بروبليم مع الفرنسي والعربيه الفصحى جو بريفير نهضر بالدرجه باش يسمعونا كاع هذوك اللي راهم يتبعونا في الدار شوف كيما ديماري نتبعك روح ايسي دو بارلي بالعربيه خير هضر بالعربيه سي ميو باش يفهمونا بوكو بلوس لي فرانكوفون اللي بارل بيان العربي يفهموا العربيه دونك لا كان بروبليم نعاود نولي لك داكشي لا جاوبني بالعربيه parce qu'on a eu beaucoup de commentaires وين يقول لك اللغه الفرنسيه وكاين اللي ما يفهموهاش دي فرانكوفون يقول لك ما نفهموش العربيه والاخرين يقول لك نهضروا بالدرجه وخلاص كون جينا نهضروا كاع تمازيغ نهضروا كاع بالتمازيغ ني عربيه ني فرونسي ني ايا نهضروا بالدرجه يفهموها كامل في الدار دونك انا حاب تفهم لنا حاجه قبل ما تلحقوا قبل ما وصلنا كامل هذا لابيلاسيون تاع الكرويا كيفاش حتى خممتوا لحقتوا لهاد لابيلاسيون moi j'entends parler par exemple de temps en temps sur les réseaux sociaux j'ai entendu parler que l'IS avait une autre ambition avant c'était pas le Kruya exactement mais il avait autre chose d'autres يقول لك il allait faire une union كنتوا راح تخدموا كيف ensemble qui a donné naissance au Kruya par la suite. Je sais pas, j'aimerais bien que tu nous expliques si c'est vrai ou pas déjà. Si c'est vrai, explique-nous comment حتى لحقتوا نتوما الكرويا هذه. بون دوك نهضر لك بالدرجه. هو واش اوكي. الياس هذا مزرطي من الجزائر من 99 باش نتفاهموا. اوكي. بصح نتبع الجزائر نتبع الاحداث كنت ديما نسقسي روحي ديما عندي دي كيستيون بوزيهم روحي جو فولي كومبروندر علاش كان لو مال دو لالجيري واش المرض اللي عندنا حنا اي اون ايتي ان بتي جروب دو ترافاي يعني خليه عمل صغيره تكنوقراطيه يعني الناس عندهم كفاءات لا باس بها شكون الناس هذوما سي دي زالجيريان سورمون دي زالجيريان و باسكو الناس راهي تتوسوس ثاني يقول لك كي بداو بون الياس رحماني نعرفوه جزائري نجاوبك الرويو الاساسيه 99.99% عسكر كيفاش تكنوقراطي اوكي عسكر كان في العسكر ولا عسكري عسكر وخلاص عسكر فهمها كيما حبيت ها انت كي تقول لواحد تقول له عسكري يديك يقول لك كيما بغى مانيش مسؤول على كيفهم الناس هادو عسكر قاريين فوالا سهله عسكر قاريين ايوا روتريتي اكتيف مازالوا عسكر قاريين وطنيين فهمنا نوعا ما المشكل نتاع الجزائر فهمنا العدو الحقيقي شكون وحددناه الاقدام البيضاء
فهمنا كيفاش تقدر تكون المقاومه الاقدام البيضاء. الاقدام البيضاء لازم الناس تعرف باللي عندهم تجربه استعماريه فايته 3 قرون، يعني عندهم un background très important en matière de gestion des populations autochtones. يعني عندهم خبره كبيره في الثورات والمشاكل هذه والحبوب الكحله هذه. دونك حنا نتعاملوا مع الناس هذو. الصعوبة الأصلية. حطينا برنامج حزبي اللي هو حزب جبهة القوى الحية. حطينا برنامج يمشي كيما اون ماتريس ماتيماتيك ماتريسيال، ما فيهش ايديولوجي. à chaque problème عطيناه une solution dans le cadre qui s'inscrit dans le cadre d'une stratégie globale. Bien sûr, après, à l'intérieur de la stratégie, selon les conditions et les données et la conjoncture, on change de tactique, mais on reste dans la stratégie globale. C'est de développer l'Algérie à une vitesse extraordinaire en utilisant, en optimisant les moyens humains. يعني الاستغلال إلى أقصى درجة للطاقات الضئيلة اللي عندنا في الجزائر والكفاءات باش نطوروا بطريقة جد سريعة. يعني ما عندناش إيديولوجية. مثلا حنا على سبيل المثال في برنامج جبهة القوى الحية هذا قبل الكريا ما دخلناش في راسنا رئيس يقعد 5 سنين باسكو هذا تمهبيل. 5 سنين إن با لو طون يقول بسم الله أول برا واش راح يجي يسرق. Maintenant, حطينا mécanismes de manière à ce que le mandat présidentiel soit minimum de 15 ans, sauf qu'au milieu de cette période, d'un système présidentiel, il peut basculer vers un système parlementaire. يعني النظام الرئاسي يقدر يتغير في نصف الفترة من نظام رئاسي إلى نظام برلماني. ما نشكلوش بزاف المواضيع. المهم علاش حلينا جبهة القوى الحية؟ سهلة خلاص نجاوب الشعب الجزائري. برنامج جبهة القوى الحية مستحيل الشعب الجزائري يفهمه ولا يقبله. وعلاش؟ وعلاش؟ لا ريبونس elle est très simple. باسكو حنا نمنوا بالديكتاتورية البيضاء. الشعب الجزائري عنده فهمة في راسو حطها له هذاك مسدور وصحابه رانا ريش. عندنا بوتونسيال، عندنا إمكانيات، بصح بالخدمة on peut devenir riche. sans travail on n'est rien. الشعب نتاعنا كذبوا عليه حياته بكل كذب. 60 سنه كذب، عاد يمن بالتناقضات، ما يقدرش يفهم برنامج ماتريسيال. وي هذا تاعك تهضر لي دوكا على لو بروجي. نو جام بالعقل الناس باسكو راك ديدي تو يخرج فيها. اوكي هيا روح. رايحين للكريا. نو باش نقول لك صافي المبدا سيتي كوا. من بعد قلنا نو البرنامج نتاعنا جبهة القوى الحية ما يتابليكاش على الجزائر. الجزائريين مازالوا ما يقدروش يفهموه. الله غالب. الله غالب. هذه هي. ربما بيان سور بيانتو راح نخرجوه سو فورم دان ليفر سي فولي سو فورم دون تيوري بوليتيك. ربما الناس يستنبطوا منها امورات، ما يهمش، هذه قضيه اخرى. حلينا جبهة القوى الحية، درنا الكريا، قلنا بيسك لازم نسايروا كما نقولوا حنا عقليه المجتمع كما راه. إبا نكريو لو كريا كيما كريوه اللي قبلنا باش نلموا الناس والطاقات السياسيه هذه، نلموا الناس كل معنا في اتجاه واحد. بروجي d'union. D'union. Une fois qu'il y a l'union, il y aura l'action. Et c'est là où, bien sûr, غدوة quand tu as une union, bien sûr بكل تحفظات. عندك مثلا التيار الديمقراطي، عندك التيار اللائكي، عندك التيار الاسلاموي، عندك التيار كذا، التيار كذا الشيوعي كذا كذا، اليمين المتطرف كاع، ويمشيو في اتجاه واحد. هذا راح يخلي الشعب يتبع هذه القياده، لانه اي واحد حسب الاتجاه تاعو راح يشوف روحه في القياده هذه، ونغلبوا النظام اللي قاعد يقتل في الشعب الجزائري. بعد فهمنا قال لك الكريا مليحه هذه وكذا، رحماني حنيف فيولون، رحماني فيولون، ما عليك نستقيل من المراكز القياديه تاع الكريا، ارواح وبر. هاي ليكم
هنايا كتهضر دون juste après avoir créé le CRUA, après ما créé tout le CRUA. Mais pendant la création du CRUA, est-ce que vous pensiez vraiment que كنتوا تخمموا تقولوا بالك الشعب راح يتبع؟ est-ce que كنتوا تامنوا باللي الشعب راح يتبعكم ولا لا؟ surtout le fait que les gens هذوما اللي كانوا اللي كرياو لو كريا هم عايشين لا بلوبار على ليترونجي، ماهمش عايشين في الجزائر. دونك عقليه تاع الجزائري يقول لك هم عايشين في ليترونجي، كرياو الكرويا بروجي مليح ايتترا، يجمع كاع الجزائريين، عيط للديمقراطيه، عيط للايكي، عيط للاسلامي، عيط لهم كامل، ارواحهم قعدوا في طابله. Et on va faire une table ronde, on va parler sur comment sortir de cette crise, كيفاش نخرجوا من الازمه هذه. Ça c'est une bonne chose. ما كاش ان الجيريان اللي ما يحبش هذه الحاجه. Au sein d'une maison, avec les parents, avec le papa, avec la maman, avec les frères, c'est ce qu'ils allaient faire. C'est la même chose. Mais الشعب الجزائري يقول لك مي هذو الكرويا بون انت سمعت به باسكو في الخارج ولا انت عندك خوف في الخارج، مي انا ما سمعتش به. هذو ميم سي سمعت به راهم عايشين في الجزائر في الاترونجي اون فرونس ولا en بلجيك ولا كندا ولا الامريكان. D'ailleurs, même les porte-paroles sont tous à l'extérieur, ils ne sont pas en Algérie. Donc l'Algérien, il est un petit peu mouchous, l'Algérien. Donc c'est pour ça ما يحبش يتبنى هذا لو تروك sans avoir كيف يقولوا بلا ما تعطي له sans être rassuré. Il faut qu'il soit rassuré l'Algérien quelque part. صح. Donc j'aimerais bien تقول لهم علاش c'est des Algériens qui vivent à l'étranger qui ont créé le CRUA. Ils n'ont pas adhéré avec eux des Algériens en Algérie. D'accord. Chef M. Farid, nous avons des membres très performants CRUA في الجزائر. عمرنا لا نحطوهم في الواجهة. كون نحطو في الواجهة معناتها حطيتو للذبيحة. Oui, vu les arrestations, etc. Mais bien sûr, حنا ماناش مهابل. باسكو النظام هذا شكون اللي خاطر عليه؟ ماشي هذاك اللي يجري في الطريق وهذا الدرابو. خاطر عليه اللي يخطط ويخمم. وعنده مشروع توعوي. كيفاش تحب حنا لو بو دانتيليكتوال اللي عندنا في الجزائر ويتبعوا معنا نمدوهم للنظام يذبحهم. اولا لازم الشعب يفهم حاجه، عمرها كانت منظومه سياسيه مناهضه لنظام استبدادي ديكتاتوري في نفس البلاد اللي فيها هذاك النظام. محال، مستحيل. رانا نشوفوه يعني ديرنييرمون سي سكون فوا اوسي. هذا واش رانا نشوفو، انت هدرت ترفد الحبس. صح. شكون قاعد يهضر في الجزائر درك؟ Actuellement, il n'y a pas beaucoup. Hein. Ceux qui ont parlé sont en prison. Drarni ma dar walou مسكين, c'est juste un post Facebook راح للحبس. Un simple exemple. Ouais. ما كانش. ها عندك كريم طابو qui a le verbe او. Je suis pas d'accord معاه، مش نتفاهم. وما ثانيش لا مستوى ثاني. qui a le verbe او، قول له يهضر. Il peut pas parce qu'il sera pas bientôt il va passer devant le juge. Donc déjà il n'a pas le droit de parler. فريد خويا، لا كان الشعب ما فهمش هذه كيف تحب نفهمها له؟ محال تدير السياسه في بلاد ما فيها لا عداله لا قانون لا هم يحزنون. مي لازم الشعب ثاني يفيق شويه. الجزائر ماهيش اورفلينا ديكلاريوها اورفلينا. دوك نقول لكم على قداه تنوضوا، على قداه ترقدوا، كدا تغسل يديك، تغسل فمك، دير كدا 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 كدا. ماهيش اورفلينا. كاين ان بو توعي شويه. Il y a des trucs Farid, on peut pas les expliquer en fait parce que c'est du يعني منطق. Non, il y a une certaine logique à respecter. كاين منطق اللي يتقبلوا الشعب الجزائري، كاين منطق واحد اخر سي كو لو بروبليم تاع الجزائريين وشنو هو؟ ياسر رحماني جزائري راه يهضر بالدرجه بالقسنطينيه كاع. سي ان الجيريان مي هو عايش في ليترونجي يقول لك وعلاش تجينا هاد ليدي من ليترونجي ماشي من الجزائر. سي سا البروبليم سكي سبوز عند الجزائريين، يقول لك علاش جينا من ليترونجي وعلاش ما تجينيش انا من الجزائر. ما سيدي معليش، ليدي تاعي اديها وديفلوبيها انت اللي راك في الجزائر، ماشي يطيروا لك راسك يدكوك في هذيك اللي يرحيو بها اللحم ويخرجوك بيوم ضعشي الكلاب. C'est ce qui dérange beaucoup plus les Algériens parce que j'ai eu à parler avec des Algériens sur des solutions. هضرنا وكاع عايشين في الجزائر
وي الكرويه ايدي مليحه مي بصح راهم في ليترونجي اي مليحه مي بصح كيفاش نديرو هاو لو بون بروبليم. شوف باش نهضروا مع الشعب هذا باش نتفاهموا ساعه باش نتفاهموا. جامري بيان تهضر له ديريكتومون باش يفهم فهموا شوف مليح. الشعب انا جو بو كومبروندر مي هو اسكي با كومبروندر. الجزائريين اللي في الخارج نتاع اللي في الداخل ماكش خير منا، ماكش جزائري اكثر منا ديجا هذه ديرها. الجزائريين اللي في الخارج يعتبروا منفيين بطريقه مباشره او غير مباشره، باسكو ما كانش جزائري يكون دار خير في بلاده ويخرج للخارج. مثلا كي تحكي نتاع الخارج، انت اصلا بيك باللحم بالشحم اللي فيك بالدم اللي يدور بالدواء بالقش اللي تلبس الطوموبيل اللي راكبها الرهج اللي تاكل فيه من الخارج. راك تسنى في الدواء والفاكسين يجيك من الروس ومن الامريكان انت اصلا من الخارج وماشي ميم با من البريمي شوا، من الدرني شوا تكونسومي تاع الخارج. سي كوا فوتر بروبليم مع الخارج؟ هذه خلقوها الاقدام البيضاء باه يفصلوا بين جزائريين الخارج وجزائريين الداخل. دونك كيلكو بار لو كرويا سي اون مانيير سكو طريقه باش يقولوا الجزائريين اللي راهم في الداخل واللي راهم في الخارج يا ناس لازم حنا اون جزائريين لازم نتحدوا قبل من بكري. حنا عايشين في الخارج ونحبوا البلاد دون مانيير ماشي كيما اللي هو عايش في الجزائر يحبها باسكو عايش فيها، مي اللي راهو خارج يحبها دون مانيير اوتر. فريد الناس اللي عايشين في الجزائر في الحبس دونك ما يشوفوش كيما نشوفوا حنا راه نشوفوا في دول عندهم 15 20 سنه من قبل كانوا ما يسووا والو افيك اون بون جيستيون اون مان دو فير طلعوا ريح. الشعب واش يشوف مثلا تبقى حاجه اخرى كيما نقولها ديما انا كيفما كنتم يولى عليكم. لا كان الشعب هذا ما تنساش حاجه، كاين مشكل كبير قاعد يصرا في الجزائر وحقيقه سوسيولوجيه نقولها لك درك en si tu veux scoop. Lequel? On commence à voir ce qu'on appelle une frontière socio-culturelle entre une région précise en Algérie et le reste d'Algérie. En parlant de la Kabylie. Et on parle de quoi alors? Bien sûr. C'est quelle région? La Kabylie? Le sud? On voit qu'elle se démarque. Comment? Politiquement. Elle se démarque politiquement, sociologiquement, culturellement. Largement. Et ça, c'est un but. On l'avait prévu il y a une année. Les pieds blancs œuvrent à disséquer l'Algérie. Mais si c'est pareil, disséquer. Ils veulent se séparer de la région la plus rebelle. Sauf que cette région-là, elle est algérienne. L'Algérie ne se séparera jamais de cette région-là. Et cette région-là ne se quittera jamais l'Algérie. On a la même histoire, le même sang, les mêmes chromosomes, les mêmes origines. Mais le fait culturel, social, politique, révolutionnaire, il est là. Elle se démarque. Et c'est grave. C'est très grave.